Tahukah kamu, gak semua orang bisa mengendalikan alat berat seperti ini dengan presisi. Di tangan operator biasa, loader ini mungkin sudah terbalik atau rusak parah. Tapi lihat bagaimana si pengemudi mampu menjaga keseimbangan meski hanya dengan dua roda yang menapak tanah. Gerakan ini butuh insting tajam, pengalaman bertahun-tahun, dan keberanian tinggi. Setiap tarikan tuas dan injakan pedal harus tepat. Karena sedikit saja salah perhitungan, akibatnya bisa fatal. Inilah seni mengemudi alat berat, bukan sekadar soal tenaga mesin, tapi juga soal keterampilan manusia yang menyatu dengan kendaraannya. Kalau lihat aksi seperti ini, kamu setuju nggak kalau operator alat berat punya skill yang gak kalah hebat dari pembalap profesional?